בת עין זאגט אז ער זאגט אז שטייט ואברהם בן חמש שנים ושבעים שנה בצאתו מחרן, זאגט די בת עין אז די תורה וויל זאגן פון ווי האט געהאט אברהם אבינו כח אזעלכע כוחות, לך לך מארצך וממולדתך, פון ווי האט ער געהאט אזעלכע כוחות? פון ווי האט ער געהאט? דו ווייסט פון ווי? לך לך ווי? כ'ווייס נישט, אל הארץ אשר אראך, פון ווי האט ער געהאט? זאגט די בת עין ואברהם בן חמש שנים ושבעים שנה בטחון איז גמטריא 75, דאס איז די כח, דאס איז אבי האומה הישראלית, בטחון אין בורא עולם, ואברהם בן חמש שנים ושבעים שנה מיט דעם כח בטחון איז גמטריא 75, מיט דעם כח איז ער געגאנען, מיט דעם כח האט ער אויפגעשטעלט די אידישע פאלק, והאמין בהשם בטחון איז אן קיין חכמות, והאמין בהשם די וואך בני יששכר זאגט אז נאכן מ' איז נישטא א י', והאמין דארף קומען א י' נאכן מ', ווי די י'? והאמין, ווי די, זאגט די בני יששכר אין זוהר הקדוש שטייט ידעו חכמה, אמונה אן קיין חכמות, אמונה איז בטחון אן א חכמות, אזא שטייגער ווי די זוהר הקדוש זאגט אז א מענטש וועט זאגן, א מענטש וועט זאגן זאגט ער אל יאמר האדם יא, בטחון איז שייך ווען איך וואלט געהאט זכותים אבער איך ווייס דאך איך בין יענע אינגאטש, אז איך בין יענע אינגאטש וואס וואס קען איך בוטח זיין? זאגט ער זוהי עצת היצר הרע זאגט ער ווייל די אמת איז אז דער רבונו של עולם איז טוב ומייטיב לרעים ולטובים פארווער ס'בוטח ווי ס'איז ידוע די מדרש רבים מכאובים לרשע והבוטח בהשם חסד יסובבנו וואס זאגט די מדרש אפילו רשע הבוטח בהשם חסד יסובבנו טייטש די זרע קודש אז דערפאר בטחון מלשון טיח טיחה ודיבוק קלעב אין אים אן קיין שום בלבולים אן קיין בלבולים קלעב אין אים וועט ער דרייען אין קאפ ביסט יא ווערט ביסט נישט ווערט אלע בלבולים בטחון איז בטחון, תיכף וועט די בקלעבן אים אן קיין שום בלבולים, לאז זיך נישט פון גארנישט, אשר אדם בוטח בך, אזוי זאגט די וועלט, אז אויף א עבר פרעגט מען למה, פארוואס איז דא? וויפיל איז גימטריא למה? וויפיל איז למה? 75, בטחון, 75. אויפן עתיד וויאזוי פרעגט מען מה יהיה? וויפיל איז גימטריא מה יהיה? 75, מה איז 45, און יהיה איז 30. דרייסיג און פינף און פערציג פינף און זיבעציג, מה יהיה? די תשובה איז בטחון 75. 75 זאגט די בת עין ואברהם בן חמש שנים ושבעים שנה דאס איז אברהם אבינו והאמין בהשם. דאס האט אונז אריינגעלייגט די אמונה, א מיט אמונה האט א מענטש איז א מענטש אלעס און אן אמונה איז ער גאר גארנישט. ס'דערציילט ס'איז געווען ביים חפץ חיים אין ישיבה, ווער איז געווען ראש ישיבה? ר' נפתלי טראפ, חידושי הגרנט, יא, די גרנט. ער האט געהאט א זון ר' ראובן טראפ און ער שרייבט אז ער, ס'איז געווען דעמאלטס בסוף ימיו פון חפץ חיים, חפץ חיים די עולם האט זיך געדארפט צושטעלן אין מיליטער און ס'איז געווען ביטער כמו גאל, די פוילישע פוילישע מיליטער, די אייבישטער שומר ומציל זיין, און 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 די בקיצור יעדע בחור האט זיך געדארפט צושטעלן אין מיליטער, שרייבט ער, די חפץ חיים האט געהאט בסוף ימיו אליין א מנין אין שטוב, ווייל ער איז נישט אריין אין ישיבה, ער איז געווען שוואך, א בחור האט זיך געדארפט צושטעלן אין מיליטער, איז געגאנגען דאווענען שחרית אין חפץ חיים'ס מנין, נאך שחרית האט ער געקריגן א ברכה פון חפץ חיים. ברוך גייט גיין געווען בזכות עול תורה וועסטו פטור ווערן פון מיליטער, זאגט מען האט קיינעם נישט גענומען אין מיליטער, קיינעם האט מען נישט גענומען אין מיליטער פון ישיבה פון חפץ חיים, נישט געווען כזה זאך, אבער שרייבט דער רב ראובן טראפ אז ער האט לא עלינו ולא עליכם אנטקעגן מחלת טיפוס, אויב דו ווייסט, מען זאל נישט וויסן, לא עלינו, די מחלה ממילא איז ער געווען קראנק און שוואך און מאגער, ער האט אינזין געהאט, מען האט דאך קיין בחור נישט גענומען פון ישיבה, קיין בחור נישט. און ער זעט דאך אויס אזוי קראנק און שוואך און מאגער, מיר וועט מען פונקט נעמען, איז ער נישט געגאנגען צו די מנין דארטן דאווענען, ער איז נישט געגאנגען דארטן דאווענען, מיר האט מען, מען האט דאך קיין בחור נישט גענומען, ער זאגט זה הילא פלא, נאר אים האט מען גענומען, דעם קראנקע שוואכע בחור האט אויסגעזען, מען האט קיינעם נישט גענומען נאר אים, זאגט ער, איז צוריק געגאנגען צו רבי נפתלי טראפ, רבי נפתלי טראפ געשריגן דעם עולם, איר האט פארשטאנען? א מענטש אן קיין רחמי שמים זאל אויסקוקן מאגער און קראנק און שוואך, ס'איז פיסטע מעשות, און בטוח אין רחמי שמים, און גיב א קוק, קיינעם בחור האט מען נישט גענומען, דאס איז די סייט, דאס טייטש בטוח אין אייבערשטן.